en malo. Warle un deus dijoloet bro Canada. A kontet vo e veajou war-zu bro Canada e vues, un tammig muioc'h, un tammig ouspenn. Anel valeaden vit kontant buez un arroz deus Breizh a ben a fin warlene e oa bet penons kontet buez an navreiz e karter ar mare. Vit a reo deus euliet a neuze memeus dibabet vit anel den, un den a rouezius ie deus Breizh, ur moreur. Breizh a zo bro ar mor a zo tro-dro bro Breizh, hag ur bro ar martelodet ie eo Breizh evel just a memoir c'hoant en ori marteze a nini ar rouezusañ. Jacques Carter neus dijoloet bro Canada deus dijoloet douarioù neve hag setu. Me gav din ar martelodet ar voarion a lak a ranon da ureal ie. Vraiment, pa vez koz deus Vendée Globe pe la route du Rhum pe a dra da ureal divarbenn penons ta beajoù ken hir, ken dibar a neuze pe a dra zo da ureal ie o kontant, o chilo buez Jacques Carter. Setu. Memeus gret ar valeadenn e Enez Sunrise bram e brao tre al ler. Bevo gwelet vaou a vo brao. Klevout a rit ar anon, mat tre. Bon, fortons e vo soulor un tammig pellor. Hag Jacques Carter n'en deus ne ket bet e Paris, met ne ket bet war Enez Sunrise, mais bon, me gav din Enez Sunrise o brao, hag ar sen a zo tro-dro da nenezen deus e bon doare da ejinan ar mour, bon, ne ket ar mour evel just, ya, ne ket ar mour. Met a ra? Ya, moun a ra d'ar mour, ya, moun a ra d'ar mour, setu. Gelout e raom ejinan penons ta ent an dour betek ar mour Breizh, ya. Ah, setu, a niveau en dicheol, en dard vrasan deus ar valeadenn a ben a fin. Ya, niveau var nigerzo var ke a Nanternoz, ke d'Anjou a ke de Bourbon, hag e pen an enezeun niveau en tammig ke ar reste, a daoude niz a yo buan e a estred a zo e kreiz penons Enez Sunrise da l'arrede rue Saint-Louis-en-Lille. Ya, setu. Bon, un tammig e galeg ie pe made komprenet o peus? Diez e vo e galeg. Ah ba ya. Ya e galeg marteze vore diezor, ya, marteze, ya. Bon, un nebeut geri. Galeg a 93, ne ket ne ju. Ah ya, ba ya, galeg a 93 ne ket galeg a karterioù cheur Paris, ya. Alors, deux mots en